la pilote. Ya la ha la la, ya la ha la la, ya la ha la la, ya la ha la la. Aya d la faute-ik akk aya Pokémon. Ssalamu ɛalaykum. Azul fell-awen akk. Nsuf yes-wen. Aql-aɣ nusa-d, sliɣ belli tamurt attan yesker ccwal. Oh, c'est un plaisir. Sliɣ di tmurt atan nufa-d, semḥ-aneɣ tura, atan nufa-d di tmurt aqerru, ad teqqarem kan kfan yergazen, atan nufa-d di tmurt aqerru, il est jeune, c'est un plaisir. Arǧu, arǧu. Nekkini d aceɛbi am Iceɛbiyen irkul. Balak sɛiɣ ciṭiṭuḥ n l'expérience, akken sɛan akk medden l'expérience, meɛna nekkini mačči d président, mačči d... Ah, ouais, akid, ɛla kulli ḥal. Non, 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 non. Wi k-id-iwwin ar daxel lkadr-agi? Wi d-iwwin, d keččini i d-iwwin ar dagi. Ah, ṣafi, ṣafi, keččini mačči d aselway. Ala, xḍiɣ nekkini. Ala, usiɣ-d ar dagi, ma yella. Ferḥeɣ pour une fois, nesɛa un président jeune, aselway jeune. Ay, ay, ay. Non, nekkini usiɣ-d wala bac akken ma yella sɛiɣ kra ad d-fkeɣ, lɛeqliya ad d-fkeɣ, ad tt-id-fkeɣ, ma yella zemreɣ ad ɛawneɣ, ad d-fkeɣ les conseils i les jeunes, i ccɛeb-agi yekkren, sɛan lḥeqq, d ayagi. C'est un plaisir. Isem-ik ihi, ma ulac uɣilif? Isem-iw Remḍan. Dda Remḍan, anṣuf yis-k ar Yufeg Uqermud wis 73. Dda Remḍan, zemreɣ ad d-teḥkuḍ ciṭṭaḥ fell-ak vite fait kan, d anwa-t Dda Remḍan? Tura nekkini Dda Remḍan, si 62 tebda, qbel 62. Qbel 62. Asmi meẓẓiyeɣ déjà, aṭas i nelḥa, aṭas i nexdem ayen umi nezmer. Mbeɛd tekker 62, tefra lgira. Ruḥeɣ, isawel-aɣ-d Dda Lḥusin. Kečč teffɣeḍ s amadaɣ en 63. Ah, 63, nekker nelḥa. Tessufgeḍ-asen aqermud n 63. Trefdeḍ yesyaḥ. Armi d asmi ɣ-tessugen nutni. Donc, t'es un ancien 63. Un ancien 63, mbeɛd kecmeɣ-d Bumedyen, s l'armée des frontières. Ttnaɣen gar-asen wara yilin d président. Nuni nnan-as mi nejmeɛ les anciens, nnan-as a wlidi, wa yuɣen Ferḥat Ɛebbas, ala netta i ilaqen. Yekker-d Ben Bella, uvoyou n Ben Bella, yenna-yak d nekk ara yilin. Rran-t netta d Ben Bella, d président. Ssineɣ, bon, évidemment, netta yexdem ayen yexdem, yexdem ara, cfiɣ asmi tcekkiɛ Marikan lmargarine akked lfarina. L'embargo. L'embargo. Nelluẓ. Seg wass-nni ar ass-agi, a Dda Remḍan, rien n'a changé, mazal d widak-nni i d aɣ-iḥekmen, s Kilyamin ḥekmen-aneɣ s udebbuz, tura ḥekmen-aneɣ s lkadr. Fehmeḍ? Tura d nekkni i yekkren, tura d nekkni ara iseggmen tamurt, llan yergazen i izemren ad seggmen tamurt-agi, tamurt tefka-d irgazen. Llan irgazen yeṣfan, d irgazen f ahat yettkel ugdud. Donc, ilaq tura ad d-heggin iman-nsen, ilaq ad d-ffɣen yergazen-agi. Ilaq ad mlilen yergazen, ad xedmen, ad nnejmaɛen gar-asen, bac akken xedmen les commissions, ad fken au moins une délégation pour pouvoir préparer la transition. Voilà, la transition. Iberdan hnan ččuren akka tettwaliḍ pacifiquement, nefka-d un exemple. Donc la période transitoire-agi, amek i tettwaliḍ a Dda Remḍan? Yeɛni espoir? La période transitoire akken i ttwaliɣ, tura tamezwarut, agad-agi bac ad ffɣen kan akka ur tteffɣen ara. Ilaq ad ndésigner une délégation ara iqablen, qui va rencontrer wigad-agi iḥekmen l'armée. Xaṭer l'armée, c'est la principale. Seg-s akk ad d-yekker lxuf. Mais je pense pas d-yekker seg-s lxuf. Non, tura non. Xaṭer arraw n atmaten-nsen, yemma-tsen, d iceɛbiwen. La majorité de l'armée d iceɛbiwen. Mais rien n'empêche, ilaq ad mlilen nutni d Gaïd Ṣaleḥ-agi, xabit. Bac akkenni, xaṭer tura ur nezmir ara ad nessufeɣ bessif, s ddreɛ. Pacifiquement. D tasertit. Il faut pacifiquement. C'est politique a Dda Remḍan. Il faut pacifiquement ara ffɣen. Voilà. Mačči alamma sina s ddreɛ, neɣ sina s lxuf, neɣ. Un message ara sen-tefkeḍ i imeẓyen, attan la caméra dadi, tameqqrant-in attak. Voilà. I ilmeẓyen surtout. Tura azul fell-awen akkelli ay ilmeẓyen n Lezzayer, ay ilmeẓyen irkelli anda tellam, ama d aqbayli, ama d aɛrab, ama d ayennat. Nekkini acu awen-d-iniɣ, Ṭṭfet di les marches, ṭṭfet deg winnat, surtout pacifiquement, parce que iḍelli, on était la risée du monde entier. Ass-agi-ni, on fait la fierté. C'est le monde qui nous regarde d'un autre œil. C'est pas nous. Xaṭer nekkni, on a déjà, c'est un très, très grand honneur pour l'Algérie, aujourd'hui, de se dire un peuple algérien, de se dire qu'on est algérien. Xaṭer avant, quand on dit on est algérien, on nous regardait de travers. On pensait pas mal de mauvaises choses de nous. Et aujourd'hui, on vient de prouver au monde entier, à tout l'univers, qu'on est un peuple qui est capable de faire beaucoup de choses, et pacifiquement, sans effusion de sang, sans rien du tout, et on va y arriver à ce qu'on veut faire. Tanemmirt a Dda Remḍan, ça fait plaisir, yeɛni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad ken-iseǧǧi Rebbi yerkul, aḥuddu aḥennu fell-awen. Tanemmirt a Dda Remḍan. Qqim kan dinna, qqim tura, atta tmacint-agi ak-d-mliɣ amek tleḥḥu. Tamacint-agi ad s-txedmeḍ akka, ccɣel la télécommande, ad tzappiḍ. D'accord. Tura wigad i ɣ-iḥekmen depuis 63, teqqareḍ 62, c'est les mêmes. Tura yewweḍ-d lawan deg waydeg ilaq ad nzappi, ad s-nexdem akka, ad nbeddel. Fehmeḍ? En même temps, ad nsuɣ yufeg-aneɣ uselway. Ad ṭṭfen akka Dda Remḍan. D'accord. Sers-itt dagi. D'accord. Mi k-d-nniɣ, nekk ad ḥesbeɣ yiwen, sin, tlata. Ouais. Ar tlata, xdem-as akka tzappiḍ. Fehmeḍ? Akka. Xdem-as akken keččini. Awa, ya kečč a Dda Remḍan, kečč ilaq ad tzappiḍ. Ama ḥesbeɣ tlata. En même temps, ad nsuɣ yufeg-aɣ uselway. J'ai compris. Fehmeḍ? Ad nzappi, ad nbeddel système. Aya, ilaq ad nsuɣ a Dda Remḍan. D'accord. Voilà, rǧu. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uselway! Wa s-neqqar azekka, zeɛma, zeɛma, ad truḥ lɛiṣaba, zeɛma, zeɛma, mi nekkes wa ad d-yuɣal wa, zeɛma, zeɛma, ad nruḥ i wa ar wa, zeɛma, zeɛma, ur ẓriɣ amek ḥesben iman-nsen wigad-agi tura nekkini, ḥesben iman-nsen ccɣel d tarbaɛt deg ilmeẓyen n Leqbayel, meḥsub JSK. Aytmaten, a tiyessetmatin, siwa JSK, akka ttwaliɣ nekkini, ur nezmir ara ad tṣubb d akessar. Meḥsub ad teɣli, axaṭer txeyyeq-d 1946, depuis, jamais tṣubb à deuxième division. Adabu amesbaṭi ixeyyeq-d en 62, 16 ans plus tard, yebɣa ad yekumpari iman-is à JSK, belli ur tṣubb ara. Tesɛam une chance, yeɛni, zemreɣ ad tt-id-fkeɣ, yeɛni, parce que tɣaḍem-iyi, bac ad teffɣem kan si tewwurt, yeɛni, mačči ma tɛeddam si tezwiɣt neɣ si ṭṭaq. Donc, ma yella tebɣam ad tṣuvim adabu-agi-nwen amesbaṭi, yella yiwen n wergaz kan i izemren ad ken-iṣuvi, wagi, Crif Mellal. Ah oui, tt-id-isigen JSK. Ur tṣubb ara deuxième division, akk as-yumi Crif Mellal, izmer ad ken-id-isellek, ur tettɛeddim ara si tezwiɣt, c'est-à-dire, ur tettruḥem ara à la poubelle de l'histoire. Donc, Crif Mellal, c'est vrai, Crif Mellal mačči weḥd-s kan, yeqqen idrimen. Crif Mellal, daɣen, yezmer ad s-yessiwel Rebrab, yesɛa-d Rebrab, donc llan idrimen, on s'en fout du pétrole. Et mais nihni daɣen ad d-nini meqqret ciṭṭaḥ, y a pas de problème. Llan les jeunes, Karim Tabou, Fodil Boumala, Bouchachi, et cetera. Mik, 1978. Bref, voilà, llan widak-agi i izemren ad sellken tamurt. Bah oui, c'est pas toi, tzemreḍ ara, parce que tu peux pas rivaliser. JSK attan ad tettafeg a mmi-s n tmurt, ur tezmireḍ ara. Tu peux pas. Neɣ tzemreḍ, hein? Est-ce que tu peux, par exemple, rivaliser avec le, ah ouais, voilà, je vous jure, wagi d aɣuraf ay atmaten. Je ne sais pas ma ara tettwalim syenna, hein? Il a dribblé 40 millions d'Algériens, ay atmaten, yufeg s ubalu. Même Lionel Messi, ay atmaten, d'ailleurs, ils ont les mêmes trophées. Lionel Messi, yesɛa cinq ballons d'or. Wagi yesɛa quatre mandats avec un ballon d'or, deg yigen n tmurt. Le quatrième-agi, le cinquième, c'est-à-dire, ur ad d-iwwiḍ. Atan deg yigen n tmurt. Yufeg, mais ur d-yerris ara. Donc, yesɛa 4,5 mandats. Voilà. Il nous a pris contre-pied au moment où nekkni s-demandi bac ad iruḥ le système, c'est-à-dire les élections. Bien, bien Bouteflika, on a eu Bouteflika, bien les élections. Cerise sur le gâteau. Hein? Yukan meqqar kan, nekkini, y a pas de problème. Je suis pas contre. Nniɣ-as tzemreḍ ad truḥeḍ ad tḥekmeḍ, y a pas de souci, à une seule condition. Ilaq ad truḥeḍ à la marche, ad k-id-waliɣ, ad d-tiniḍ, voilà, d nekkini i yebɣan ad k-ḥekmeɣ, y a pas de problème. Parce que kečč ur tezmireḍ ara, mais les autres l'ont fait à ta place. Voilà. Akka tettwalim, amdan-agi, à mobilité réduite, akka tettwalim, pour ne pas dire handicapé, d ameɛdur, hein, iruḥ ad d-yini aujourd'hui, je marche, et ça marche. Parce que l'handicap deg wallaɣ, mačči deg iḍarren. Donc, il a marché. Ça fait tout à ton honneur akken qqaren. D'ailleurs, ad as-nini, amek ad d-iniɣ tura, ad wen-d-yefk Rebbi ccfa, et courage, hein. C'est très, très symbolique. Sinon, tella tayeḍ, l'image qui nous a, wagi, je me demande, aytmaten, amek i t-id-yusa naddam, ha? Nekk ad wteɣ rebɛa les cachets n tguni. Quatre nuits consécutives blanches, rebɛa les cachets n tguni. Ad xedmeɣ les écouteurs et tout, ad d-iɛeddi yizi, ad yi-d-issaki. Amdan-agi, 2 millions, waqila, sur Alger, neɣ 3 millions de gens. Ǧibu lbiri, ǧibu ssaɛiqa, ils s'en foutent, la messe de rien du tout. Yeṭṭes ɣef le drapeau, c'est un plaisir. Netta yettafeḍ-as yeqqar, ma kac, lxamsa Bouteflika, ǧibu la tétine, ǧibu wac tḥebbu. Yeṭṭes, ça fait plaisir. Donc, c'est un bon signe. Ça veut dire que l'avenir n teqcicin-a, il est entre de bonnes mains. C'est un plaisir. Donc,